Nkosi nangumntwana wakho Thixo ongcwele inceku yakho Somandla sayibeke phambi kwebandla lakho Thixo ongcwele siyacela Thixo ongcwele ifihle ke Nkosi kuthethe Somandla okusenhlizweni yakho egameni kaJesu Kristu eNazaretha amen. Yala ke sifuna incwadi yeGenesis 35 verse number 1. Incwadi yabaseEfesu chapter 1 verse number 12 no 13. Sifunde incwadi yeNdumiso 32 verse number 3 no 4 no 5. Sicela incwadi yokuqala kaTimothy chapter 1 verse number 5. Ngalamazwi ngisasindisiwe izono zami sixolelwe yenzelwa inceba uYesu ukuba nami ndisindiswe. Ngiyambonga ke uThixo ngalento yokusindiswa. Iyona nto yakhe yabaluleka ebomini bam kwizinto zonke ezakhe khona ukusindiswa. Incwadi yokuqala siyifunda yamaHebrew chapter 4 verse 13. Now masiqale ke kwiGenesis. Le ncwadi besiyifunda phezulu kaJohn 15 verse 3 ithi mina esenihlambulukile hlalani ke kuni nami ndihlale kuni. Incwadi yeNdumiso 15 yona ubani onokuphambukela ethempelini likaYehova, ingubani ke ongahlalayo entabeni engcwele kaThixo. Abantu abafuna uYesu bahlale kuye ngabantu abahlambulukileyo. Uba ungasahlambuluki uzigcina izinto ngaphakathi kuwe, uloze joy of salvation, uyaphela umhla wensindiso nokulangazelela abazalwane uyaphela. Niyaqhelana, inkonzo iyafana nokupheka emsebenzini, ayibilo xabiso apha kuwe ukhonza masele inhliziyo yakho ingcolile. Usalana kanamandla emntwini owamkela uJesu bangamvimba ngakhonza, kodwa ukungahlambuluki komuntu okholwayo okumenza abuyele umva ekukholweni kwakhe. There is no demon elikwaziyo ukweba ijoy ngaphezu koba ungenwe kukungalungisi empilweni yakho, ufe isazela. Mawumuntu esamkela uJesu kuvuka isazela apha kuye, sakufa eso sazela, akubikho nto engakudonsela endlini kaThixo. Na uJesu ke abantu abazawuhlala naye afuna bahlale kuye ngabantu abavume ilizwi labahlambulula. Akhona abantu abalimamela ilizwi kodwa bangalivumeli, libathi baphikisane balwe nezwi. Abo bantu sibangcwaba bengakhange baku-experience ukuhlala uYesu, kodwa bekhona ezibonweni, beparticipate besenza yonke into kodwa bengenayo experience kaYesu. Because ukuhlala uYesu kudemanda i-confession. Uba awuconfess awukwazi ukuvuma xa ungcolile. You never
experience ukuhlala noYesu. Uyawufuna ukuthi xa uthini ungazi uhlangane naye. Alikho ithuba lokungambona uThixo xa ubhubhe ungamtholanga kwelicala. So ndifuna ke sifunde lamazwi kwiGenesis. Ibandla ukuze likwazi ukumuva ngomoya oyingcwele, not emotions. Ngoba siba emotional thina sivuthe kodwa ngaphakathi inhliziyo zingeyiyo lento siyivuthayo. Siyakwazi ukushumayela singekho right, sicule singekho right. But as Ghost Thixo says, Ghost kathina asiqhathi ngokuthi bakaqhathi. Ngande sithi ndinoThixo ngenaye ndizenzela wona noThixo. There are challenges ezawudemand uba where is your God ukade usithi abantwana naye. Because enye is very problem ukuthi siyathanda ukwenza show off umaphambi kwabantu kakhulu ngathi sinento singenayo. The last akhona nosala ke akakwenzi into apha phakathi kwabazalwane ukugcina phambi khona. Fundi uYakobi usikelelwa nguThixo eBhetele. Wathi uThixo kuYakobi, hamba ngoko uye kuhlala eBhetele. Ohlala eBhetele uze ufike undenzele iqonga lamadini. Mna ndingulaa Thixo wavela kuwe xeshikweni wasebaleka Thixo wake wavela kuwe xeshikweni wawubaleka umkhulu wakho esaleka umkhulu wandake ndavela usengxakini. uYakobi ke wayalela intsapho nezicaka zakhe wathi, yahlukanani noThixo basemzini, yahlukanani noThixo basemzini abaphakathi kwenu. uThixo unguThixo oneswele. uThixo akamixwa, kahlanganiswa nabanye uThixo. uYakobi ke wayalela intsapho nezicaka zakhe wathi, yahlukanani noThixo basemzini. uThixo into ayithethile inye qha uzazisile kuba yena ungulaa Thixo adibana naye. uYakobi akayithunywanga uThixo le intona xa evela uThixo uYakobi kutyhileke iposition akuyo uYakobi. Kwatyhileka uba umi ndawoni. Wabuyela kulo ibandla esithi kulo, yahlukanani noThixo basemzini. Yahlukanani noThixo basemzini. Ngoba xa ivelile uThixo kuwe soze ungahlambuluki. Soze ungahlambuluki. Soze. Xa umazi uThixo soze ukwazi ukuphila nezinto ezingafanelekile kuwe. Yahlukanani noThixo basemzini abaphakathi kwenu, nihlambuluke nenxibe impahla akayithethanga ntona vele qho. Yavele xa uthe wambona ziyavela izenzo zakho. siza kumka apha sifudukele eBhetele. Sizafudukela eBhetele kodwa asizuya sinje eBhetele. Sihlala apha singahlambuluka apha bakhonza uThixo kungahlanjulwanga. Kanti apho siyakhona sifunwa khona ngulo Thixo kufuneka abahlambulukileyo. Somka siza kumka apha so sizokwazi ukuhamba sinje. Yangaphi impilo? siza kumka apha sifudukele eBhetele. Apho ndiya kumisa khona iqonga lamadini
lo Thixo owandikhulula engxakini nobe soloko enami nakhona bazikhupha ke libaleke wathi babahlambulule xa bezoya kuThixo ngoba xa uzawuya kuThixo uyahlanjululwa. Yabona isalvation kufuneka ungacawa ukwavumela wacawa walicawe uzawuphila nakanjani. uJesu mayisindisa umuntu umsindisa usahambe noThixo nothi necawa noThixo. Na uyakho uthetha nabantu abaya kuThixo mabahlambuluke futhi basiza kumka banxibe impahla zimbi. siza kumka apha sifudukele Bhetele apho ndiya kumisa khona iqonga lamadini lo Thixo owandikhulula engxakini nobe soloko enami naphi na apho ndikhoyo. Bazikhupha ke izithixo zasemzini bazinika bavuma ngoba ilizwi liyavunyelwa. Balivumela ilizwi bazikhupha izithixo zasemzini. Bazikhupha ke izithixo zasemzini bazinika uYakobi kunye nalo macika babewafakile bawanika uYakobi. ezo zinto wazimbela bathatha uYakobi wazembela ngoba xa ibonakele uThixo uyavela uba umindawuni. Xa engasaveli uThixo ubuyela apho wonke wakhona. ezo zinto wazimbela ngaphansi kom'oki komthi wom'oki ongakwidolophu yaseShekem ukumka kukaYakobi noonyana bakhe bemka behlambulukile. Incwadi yeNdumiso number 32. uThixo xa ekhonzwa ebonakala kuwe isayini yokuqala kukuba uzibhaqe indawo ome kuyo ube sowuyavuma uhlambuluke. Xa uhlambulula unxibe impahla zimbi. Verse number 3. Ndithi ndakungasivumi isono sam amandla atsho amandla akapheliswa nguSathana apheliswa kukungavunywa. Ukuba abantu bekhonza benezinto abanazo ngaphakathi bekhonza belinganiselana ababinawo amandla okukhonza. Ijoy yokusindiswa iyaphela. Ideyizolo noma ungalandeli uphi umshumayeli ngeke akuncede ngoba awuncedwa umshumayeli uma uYesu sengaphakathi uncedwa nguwe. uYesu ukhuluma nabafundi bakhe uthi uma uyenzeka ube nendawo ngasemntwini iya kuye because awukwazi ukukhonza unendawo ngakumuntu okhonza naye. Then abasabayishulwa yilo they pretend ngathi bayefana bengefana. The more you senza lonto uzigqiba amandla yemka isalvation
because abantu abasindisiwe ngabenzi belizwi, not abashumayeli abathetha izwi, abenzi. Xa uqala ungumuntu okhonza unezinto zigcine ngaphakathi, awushumayezeki, awuncedwa, ngoba isifo naso sesakho sinyangwa kwanguwe. Into namadimoni ayakwazi bengathi usemoyeni ungekho moyeni, because you never ungene kumoya unezinto zimithi ngaphakathi. That is why ikawe ezininzi zisifa kakhulu, abazalwane bafe bekhonza, ephethe iBhayibhile bekhonza bafe. uDavide ke wayibona into egqiba amandla emntwini othi uyakhona, ukungasivumi isono sakhe. Okwesibini, xa ukholwa funeka ungabi ngumuntu ohleli wenziwa into wena, unguwoni wayo, woni wena. Uma ukhona usindisiwe, izono zakho zixolele, waguquka, awuloko wena usoniwa. Now uyona uma ngabe ucinga ba wenziwe into, kusuka wena uthi wenziwe uye kulukwenzileyo uyocela uxolo xa ukhona. Amabandla abulawa ngabantu amawile embusweni, emseni kaThixo okanye elibabalweni kaThixo, because once uwe elibabalweni kaThixo noba ungakhonza every day according abasenziwa kuwe. Funda le verse 10. Ndithi ndakungasivumi isono sam, amandla atsho andiphelele ngenxa yesingqala endibana, ngoba umuntu xa ekhonza enezinto ezimithi ngaphakathi uba nesingqala. Uyazi ukusinzwa kumandi ngoba ekusinzweni you are not depending kwi-fellowship yabazalwane, you are depending on the Holy Spirit. I-fellowship yabazalwane sisiwa ukuphila kwe-fellowship yami noMoya. So if wena udepende kakhulu kwi-fellowship yabazalwane, awunayo i-fellowship noMoya. Ukhona phakathi kwethu ukuze uncwatywe wena, wangumasingcwabane. Because salvation is a relationship, ubudlelwano bomuntu noThixo. IBhayibhile ichaza mhlophe xa ufunda incwadi yeProverbs chapter 16 ifuna utekela verse number 7, ithi umuntu uma indlela zakhe zikholisa uYehova uhlalisana kakuhle nabantu. That means uma ngaba uhlala ukhonza kodwa ubonakala ukuba awuhlalisananga kakuhle nabantu, the problem ikwindlela zakho. Ukuba undikhoyo uyakholiswa ihambo yomuntu, neentshaba zakho neentshaba zakhe, enemies, not abazalwane, enemies. Bayikanda asindiswa kunganjelwana, kungangenelwana, ungevaniwa. Ndaprova indlela yami noThixo. Ngoba it's a problem lenoba ukhonza uThixo for many years kodwa ungevani nabantu. For many years ukhonza uThixo, unobudlelwano noThixo. You are a liar. God is love. Ungabathanda abantu kodwa sewusithi noThixo, kodwa wena ube uthandiwe. Ube usithi usemoyeni, you are spiritual. Never. When you grow spiritual, ukhula ngokomoya, uThixo uthandisa i-enemies zakho.
ukwabantu ababefakaza bengqina isakhozi yazo mzokwathi athi umuntu umazalo wami wathi wawubhubha ndingevali naye. Lili kwaba mama nifelisile uba kuyobhubha umuntu engakholwa ungevali naye, engakholwa ungevali naye. Then be proud uma ngaphambi kwethu usikalele ba wafa angavali nawe. Sibuzo umbuzo loba umindawo likwikandelo likaThixo because no one efuneke afe ungevali naye. Then ube safe wena. Anikangeni endlini kaThixo nje ngabazalwa, njengabazalwa. Kuba iBhayibheli ithi kayithetha xa umuntu engamthandi omunye usisibulala. Then bese sithi iBhayibheli sekusibulala umuntu esingangena kubukho umkani bukaThixo. Iso bazalwa divide the church. Iso sehlukanisa abantu bezalwa kunye babulalana. So even asebandleni kasesangena iso ibandla soze libe na unity. Ayiko Satan sisono. Inake ninaye kumjolo. Naye ka ukunxila. Nigcine ngokuhlebana nokuphithanisa. Uyazi bade ukhetha xa ungumuntu ohlebayo nophithanisayo kuvele uyonxila. Uyovuma indoda xa ungenayo. Because uphakathi kubantu abayisokweni ebenxila bo. So if ulwimi lwakho ukwazi ukulibopha yobethu ubheke esitwaleni man unxile. Thatha amadoda uthatha amakhosikazi wathithanise ukuba khona phakathi kwethu kodwa ungavumi ukwehlukana nezinto uThixo akusola kuzo. It's useless. You are wasting your time. Ukuthi ungumzalwane kodwa unezinto ongavumelani noThixo ngazo. uDavide ukuthi ndakungasivumi iso ngoba isono esingavunywanga asisuke ebantwini. Akufanele into usivuma isono kuba uzawungena esikhundleni senkosi. Funeka isono usivuma ungazudla isipho senkosi. That's why funeka ibandla lingangeniswa esihleni senkosi lingemanga kakuhle. Because isidlo senkosi sesabantu abevanayo nenkosi. Dithi ndakungasivumi isono sam amandla atsho andiphelele ngenxa yesinqala endiba uba nesinqali oba naso xa kukhona isono esikufumeneyo. Banencwangu banochuku banemle ufana nomuntu onempuza xa uhlele ekhaya kwakhe athi alithumuka banempuza banokhwekhwe into nezilonda onke kumthinde funeka umbhasophe nempuza. Funda mntaka na ukuconfess ukuhlambuluka ukungaziyeki into ezincinci sikongamela. uJesu sekelisa umzekelo ukuthi impunguthe ezincinci zigqiba umyeso. Asiwafuneka kuba xa ufika umuntu esithi kuwe ubani wathi athi kuwe ungayithethi ke le ndiyakuhlebela ubomazi balo muntu sisibulala. Hamba ke wena uye kulo muntu bethetha naye uyothi usibani baluthi ngawe uzamgqiba ngoba nimfeyisi babuyithethelana into enje nakho ugcine ubuhlobo ungangenwa imphehla into ezokudla amathalo kuhle ngoba xa kuthe umzoko uthe emaphanga phambili alive lube ngicela kuyavutha haleluya ngadijokela lebe ngicela umuntu ukhohlalele because lo muntu uthelo nangu lo muntu ecawela uma ngaphambili andisumayeza mina
wena uyabusiseka. Haleluya. Ngandikuthenge lo so that's why kufuneka kumzalwane once umuntu athethe kakubi ngomnye okhonza naye abuye kuye so that avele lo kuba sisithunywa sokumnyama yes. Tukhila bangena kumnyama. Because bakhona abantu abachaliwe phakathi ebandleni. Ibandla linabantu abachaliweyo, abathaliweyo, abangabasiziswanga, abaye lusensweni, bathwatshulelwa nguThixo kwanhlanhlo. Bezalwa nje bona bazalelwe isongo. Yes, Lord. They are the angels of the umnyama. Umsebenzi wabo is to keep ibandla lingaze libe nokuthula. Bahlale kuphithizela ngoba bona bakhona lonto ukudelaya the church. Lingangeni kumove kaThixo. So you must be careful. That's why she emphasizes in prayer ebantwini abathi basenzi. Ukusindiswa uyathubeleza. Thubeleza. Wonke umuntu ongena ngenyawo pha. Ongena ngenyawo uthi lomkelo ba, lomkelo ba. Kalunga kuba, kalunga kuba, kalunga kuba, kalunga uye olungileyo. Awulibani wena uyakuthanda, akakuthanda, uyakuphula. Funda kabeza. Ithi ndakungasivumi So uyilungisa lula, lungisa lula. Lungile phela unjalo mathako ungcola ngalohlobo. Izaya kuwe. Moyi mathako. Vele umbuze lento ukuthi awuyiye. Umntawini. So umuntu ongalunganga ukholwa ukumlungisa. Umntawini. Wode David kwekhe gawe. It's usibala. Amen. Asimbize. Simbize sigqiba lo simbheze sim-expose. Umthetho wakhe ulimaza kangakanani. Amen. Athi izindlela okuhlala kwabazalwane. Amen. Funda. ithi ndakungasivumi Isono sami amandla sogcina izinto ezigqiba umoya wakho. Wanisithi gqiba umdla ekukhonzeni uThixo ikhuphe lona. Soyigcina. Funda. ithi ndakungasivumi isono sami amandla atsho andiphelele Amandla yaphela. ngenxa yesingqala So amandla kagqitywa uSathane. Amandla kagqitywa uSathane. Nditshilo lapho ndathi bazabam akugqibe uMshumayeli. Hayi uMshumayeli akananto kaThixo. Kana akomntu ngenato ome apha ngaphambili efunda le Bhayibhile esiyifundayo. Uwogulayo. Yes. Umculo wasewisincedile. Wathi la kujilwa. Hayi la kuthethwa ngomuntu. La kujilwa. Yabona ukuthi alifunda dabulitshila lilithi. Lifundwe. Hayi kase licaciswa ngomuntu. Uthi la kujilwa. Masebufe ubuncoko bakho ngaThixo. Kuthi uThixo akacokoli ngoba kuthetha lo. Ngoba uyakwazi ukuyokuthetha apha engenanto yakwenza ngoThixo. So kusho ukuthi akekho ongathi inkonzo yami ayisenaliswe. Uyo ngaphila. Asifidwa ngabantu, sifidwa nguThixo. Asondliwa ngabashumayeli, sondliwa ngubani? Ukukwagula alikunceda ulifunda. Ngoba eli silitya apha, silitya phezu kwelinye ebesisityele emakhaya. Eli lithethwa apha lithethwa phezu kwelinye esilidla sisemakhaya. So the appetite ongenayo endlini kathi awunayo pause bakho. Because kwa iBhayibhile ifundi phawu khona awunasikhathi nothixo phawu khona. Uzawuba naso kanjani apha phakathi kwabantu ngoba asikho pause ngakho.
asigcwaliswa apha, sigcwaliswa phasuka khona. Apha sizokwabelana ngento esiyo kwindawo esisuka kuzo. If you are depending kubazalwane, you will die ngamazi uThixo. Funda. Ithi ndakungasivumi isono sam, amandla atsho Amatsho aphele ngenxa yesingqale ngenxa yesinqale nibanaso sonke. Isandla sakho sindicindezele, isandla sakho Thixo sindicinezele ubusuku nemini. uyabona isandla sikaThixo sibanzima. Yema simandi kangaka isandla sikaThixo sibanzima phezu komuntu ongaphili kakuhle. Yasindwa. Hamba. Isandla sakho sindicinezele imini usuku nemini. ndaphelelwa ngamandla, Ngitsho ndiphelelwe ke ngamandla. ngathi ndigaxwe lilanga lelihlo. Lutshiswe lilanga. Babona abantu abesinkosi wena inkosi ngela ngo9 hamba ngo10 bethe chu. Bethe chu abantu bakaThixo behamba ngathi kuleli kubo. Because abasenawo umhla sebeyazi. Akusavakali into, akusavakali into. Imiqwebe yethu yabantu kanti baqhatswe lilanga. Bethe chu ayivakali lento yokungena kwenkonzo bakulethi. Ayikhonza nje kuba icawe. Noba akakhonzanga kuyafana, noba ukhonzile kuyafana, akuvakali, akawazi umahluko ukhonza. Kalazi ixabiso lokuba kwi-fellowship yabazalwana. Mawuphila inhliziyo yakho igadile ingangenwa zisiboza. Ubani olangazelela every day yokutsha usindiso. Utsha for abantu abusindiso. Utsha. Aliqhele usindiso. Xa uphila. Verse number 5, stand us. Nditheke ndakusivuma Wabala onke Nkosi yami. Hawu ngcoliswa umoya wami. Ihlanze Suzivela ubophelelekile kwicawe ocawa kuyo. Suzibophelela ecaweni. Uma sewukhona uba andisaneli okanye le cawe ayisandisi phambili, you look another church. Because akufunekanga ube secaweni ongaseneliyo ngoba uzawugosipha, ukhalaza
usole ngokwenze njalo uphumile esifundweni. So soba likholwa elizibophelela icawe. Nami njengoba ngumuntu nje ndihambe icawe ngecawe. Andibizelwanga kuyo. Ndifuna izulu. So abantu ke sibane kuYesu asifuni babopheleleke. Funeka ube free ka umzakho. Once ubona uba ayisakwazi ukuzenelisa izidingo zami lecawe, just leave the church. Ungekangena esonweni sokugxeka abantu kwinto yabo. Run for your life. Balekela ubomi bakho. So lo liza kunceda ke ukuhamba ujikeleza. Ufike ume naphaya. Naphaya ungazibopheleli. Lo gama usekhona zocwayipha. Ungakhozi nabazalwane ongasevantu, asabevayo. Just run. That is a salvation. Because xa ungena uJesu wasindiswa wathethela bezizona. Inye into oyifunayo ngowamaseko. Lizwe. Mhlawumbe wena awubizelwanga phakathi kwabantu. Uyazinyanzela ubathandile. Wena ubizelwe kwabanye abantu awuyekho umbuzo. Landela umphefumulo wakho nothi inyama. Into engafunekiyo kukuhlala nabantu ongaba-understanding. Kukuba sentweni engasekuncediyo, ongasakhekiyo umoya wakho. Suhlala umoya wakho ungaseva. Uthixo wenze ngabomla lamabandla bemaninzi kakhulu. Kwenzeni uba xa ndibona uba uDekede akasancedi, then ndiyokhangela umdlodlo. Umdlodlo akasancedi, yokhangela umama unanzi. Ngimshiye nepeace umDekede ndiyabulela. Usebenzile wabheka kule ndawo. Kodwa kuyabonakala uba awusayi nawo phambili. Simile. Sinabantwana bakaThixo baseyilweni. Kodwa ndiyacela ngenxa yomphefumulo wakho. That's you run because ufuna ukungena esonweni. Sokuthetha kakubi nokumxeka nokuxeka into ayinikiweyo uba makayenze. That is lelo ukuzigcina inhliziyo yakho, umphefumulo wakho usibalekisa. Nabazalwane kufuneka bakhule. Nelikhule xa lingabantu, lingabantu lihlangene nakhoza kunye nizawuphelela nifele endaweni ninye. Funeka likhule. This is a fellowship. Abantwana basesikoleni basazi into basihlangene esikoleni ngenxa yesikolo. Kodwa sinamakhaya ehlukeneyo. Sagoduka xa kumiswa. Njengamnani xa wena ningazi-understand. Sihlangene ngenxa ye-fellowship. Umthetho wethu umuntu usimele ngokholo wakhe. Makubuye uYesu evele ezulwini, uYesu evela iDepartment izovele phaya. Izovele phaya. Asizonyuka sonke same time. Kuzawudepend into yoba ukukholwa kakuhle na. Sizawudibana pha. Angafika sikhonza kwelihlobo. Kodwa xa sinyuka sizivele sibonane sigodlane sithi masinyuke ehlabeni sibambane. No. Sawubonela pha uba kanti unyukile nohlabeni. Noba unyukile. Kodwa ngekho ozokwazi uba sinyuke sonke na. Sizawudibana pha. Sizawudibana pha. Owasewuyisele bephila kakuhle sawubonana nephaya. Itsheji sobonana nephaya. Onke amabandla sobe sidibana phaya.
unyuswa nolwakhe ukholo wakho khona. Gada inhliziyo yakho. Gada inhliziyo yakho. Ngoba uboma amathenda oboma aphuma phakuyo inhliziyo. Understand us? ndithekenda kusivuma Kusivuma isono sam. ndakukela Ndakela obam ubugwenxa. ndisicela kuwe Nokuba siyakwazi ukuba uphile kakuhle funeka singakunqali. bese uyeke. Ngoba umuntu akaxelwa ngomnye izono zakhe. Umuntu ozixela yena izono zakhe. kulento awunyanzeliswa bahlambuluka kuba nikwazi ukungcolile hlambuluka ngohlambuluka akaforswa umuntu kwihlambuluko. Bathi yaxelela umuntu ba ngeke uphume entweni ungahlambulukanga. Akaforswa. Ngoba niyamazi bakaphili kakuhle nemnyanzeli. Yekele uhlisiso sikhosi bakasidle njalo. Ayilotyala leni uba uhlisiso senkosi engahlambulukanga. Yekele. Akafoswa kanqaba umuntu ungcolile wena. iBhayibheli lithi ndakusifu funeka yena. Umuntu uzikhulula yena, umuntu uzibopha yena. Kulento sifaka wena entambeni uyibona. Sifaka. Funda. Chapter number 4 verse number 13 amayibheke. Khawuleza sokugcina ngomathiko Timothy standards. Izomethe banjalo ngobuya yazindlela uzongihola ngeso angisekeli phela esulwini khona esulwini bona ibonge phakade wangethula umthwalo yena wangethula angisiya nethulo ngizobethemba njalo ngobuya yazindlela uzongihola njalo uzongihola angisekeli phela ezulwini khona ezulwini khona ibonge phakade ngethula umthwalo yena now inhlambuluko ke iyasincedisa kuba samkelwe uhlambuluka wenzela icawe lokhonza kuyo uzenzela wena ifavor uyazithandisa kuThixo funda sithandaze ke nakuThixo xa ithi masihlambuluke hayi ngoba akasazi basenjani uyasazi uThixo uyakwazi uba uko right uyakwazi. Hebrews chapter 4 verse number 13 kawulesine la uyakwazi hlambuluka uyayazi uba impilo yakho iyahamba thethwa kunje Akukho nto ifihlakeleyo ke kuThixo. Yonke into ilize ukuthi xa ungumuntu okhonza uThixo ufihle izinto awubhanqi Thixo ubhanqa wena. Xa ndikhonza ndizenzisa ngathi ngiright ke ko-right andimathisi Thixo kumathe mna. Nimlo ozicaphukelayo ozigcinela isiwoko
kodwa indlela ukuphuma ndingayisukweni ndiyinike bayinazi ndimlusikodlakaleleyo kahle. So kandikhonza ndiforsa ndisenza izinto ngepride yam kodwa ndingekho right. Andikhohlakalelanga muntu. Oyena mntu ndingamfuna apha ebomini ndim. Ngoba uThixo kuye akho nto ifihlakeleyo. Akukho nto ndizilimaza mna mfo kaMhlushwa, andilimazi cawe, yilimaza mna. akukho nto ifihlakeleyo tu kuThixo. yonke into kuThixo ize phambi koThixo. Silindelwe ukwenza futhi njengoba sikhonza nje sizakwenza ingxelo kuThixo. Sakwenza ingxelo. Hayi bawo. Khona ngomesa sithi umuntu ngamnye ozimela ngaphambi koJehova. Silindele izulu, silindele. Yey. Sizawunika sonke ingxelo. Sizawunika sonke ingxelo. Akukho nto ifihlakeleyo. Akho kwanto efihlakeleyo kulo Thixo ke simkhonzayo. Yonke So there is no need toba ndizifihle ngoba ndiyabonakala kuye. Ungazifihla izono zakho, izwe lingakuboni, kodwa ngeke uzifihle kuwe. Futhi na ayikho into efihlakeleyo. don't delay impilo yakho ekukhuleni emoyeni. Akukho nto ifihlakeleyo kuwe. Akukho nto ifihlakeleyo kuThixo. Yonke into ilize phambi koThixo. Lento ufuna uyazi. Lento ufuna uyazi. Ayikho into efihlakeleyo phambi koThixo. Ufuna uyibethele la. Uba awufihle nakathi. Ufihlele wena. So, awulibazi Thixo. Ulibaza wena. Oyena muntu ongamfuniyo nomkhohlakaleleyo. Wena. Akukho nto ifihlakeleyo kuye. Yonke into imize phambi indlela othanda ngayo abantu yabona, indlela okhohleke ngabantu yabona, indlela oyiyo iyabona. Kuba kuye yonke into ize. Uyawuyeka nini ke ukusikhohlakalela? abanye abantu basengcwabeni namhlanje sobangcwaba, abanye basemoshana namhlanje, basemoshana abanye abantu bazongcwaba kule mpelaveki. Bafele bekhonza besesicaweni kodwa besikhohlakalele. Besikhohlakalele. Funda. Akukho nto ifihlakeleyo kuye. Yonke into imeze. Yonke into imize phambi koThixo. Silindelwe ukwenza ingxelo. Nansi ke. Uye Ufuna uyazi kuyo yonke lento yenzayo. ulindele. Uba ume phambi kwakhe. Unike ingxelo ngendlela okhonze ngayo. Bakhona abantu babenethemba ukuba bazonikelwa ngabantu ingxelo. Uzawusinikela wena ingxelo phambi kukaThixo. Uchaze ngendlela ophile ngayo kulo mhlaba nokhonze ngayo. So uconfess
Proverbs verse number 13 khawuleza. Moya oyigcwele yehla phezu kwami, thumi mvuselelo Kimi Nkosi. Nkosi, Moya ogcwele, moya oyigcwele yehlela phezu kwami, yehla phezu kwami, thumi mvuselelo thumi mvuselelo kimi Nkosi. moya ogcwele, Moya oyigcwele yehla phezu kwami, thumela kimi Jesu, thumi mvuselelo kimi Nkosi. moya ogcwele, Moya oyigcwele yehlela phezu kwami, yehla phezu kwami, thumela kimi thumi mvuselelo kimi Nkosi. Hlawayeka inhlambuluko kumhla kwemka injabulo. Injabulo. Mhla kwemkuvuyo. Mhla kwemka ixabiso lesalvation. Mhla walahlekwa i-identity yakho. Uyaba yelivulela ukuba andenze andibize. Ngoba xa ndibona indlela abadla bakhonza ngayo emabandeni besenziwe ndiboba yiyo. Njengoba nami ke ndikhonza ngale ndlela abantu bakhonza ngayo. Ngoba iphansi le ndlela abantu babone bekhonza ngayo. Ndiyabulela uba uthi xa ndenze ndibe kunomuntu endikuye. Ngoba iyancedelela uba ndingaphangeli. Ukwenza uba xa ndifuna ukudla ndinyanzeleke uba mandibe clean phambi Nceda nakuba ndibafundise abantwana bam ngemali endingayazi bevelaphi. Ndicela uThixo ndizihlambulule ukuze ndifumane. So nina nincedele uba nina nemali yemisebenzi sinemali ningahoyi ngoba alimcenganga kangako uThixo. Niyakwazi ukuzenzela. Le ndlela elikhonza iyabonakala uba nje nina ninemali zenu, ninemfundo zenu. Mna ndiyambonga uThixo, manje nami ndile kodwa ndiyambonga uThixo. Kuba andenze isifundiswa sasezulwini. Into manje siyakuye ecengeni bakoza kuplate yakudla namhlanje ndiyacela. Yanzelekile. Ngoba ungcwele. Yanceda naloba ndingathi sendishumayela ndingumfundisi ndifuna icawe mayindibhatale. Ndingayifuni icawe mayindibhatale. Well, man, be fully dependent. Oh, yes. Now ndingamle uhamba noThixo emhlabeni. Enye into abantu bangabasizibona usenza kuba shame. Uyabona ilishwa lakho kule movement yethu asiyiphakamisanga into yiyo. Siphakamisa into yifumana kuYesu. Le mali yakho ayibalulekanga phakathi kwethu. Nesishumi sakho asibalulekanga. You are not better than kuba unekhophi imali enkulu. Hayi. This movement is not depending with material things. So those years the man by coming to die and this will I know together. This thing I miss why imali yabantu. Imiswa ukukho ukaThixo. Then ingahamba ungekho. Ingahamba unganikeli.
sofuneka ngabikho umuntu othemba xa ungekho khona into ezawuma. Umuntu esimcenge kakhulu apha emangabekho uThixo. Mhlawumbe ukuhamba kwakho kungasinceda sisho simuve kakuhle. This is the gospel. Axlon isondo bazalwa. Siyafana. If you are here ukhangela icawe uhamberoko. Apha sikhangela abantu abacenge ubukumkani bukaThixo babufumane. That's why ke sikhuthaza uba hlawumbe uzohlala apha phakathi kwethu madlambuka ngoba uzaba ingxaki. Uzozama bona ubomi bakho uzame konke ukuyivimka kuyenzelo. Yo. Uyasizwa. Understand us about verse 13. Now the Holy Spirit here will maintain ugcinwa kuwe hlambuluko. So yivumela into engenayo efike icuthu ufuyo lwakho. So yivumela. Nobizama iphindlela so yivumela. Umuntu osifihlayo, umuntu ofihla isono sakhe akabi nampumelelo. Akabi nampumelelo. Akaphumeleli umuntu ofihla into ayiyo phambi koThixo. No. Amen. Akabi nampumelelo. Akabi nampumelelo. Akabi nampumelelo. Umuntu osifihlayo Timothy Okala chapter 1 verse number 5 stand as an yonke mihla yami ngosiphilela yonke mihla yami abaphumeleli ebukumkanini bukaThixo. Iba ngumuntu oyigcinileyo inhliziyo yakhe ungayivumeliyo ingenwe sesiboza. Timothy Okala chapter 1 verse number 5 number 4 verse number 4. Angisoze ngakhatha zega ngoziphilela ngothandazo yonke imihla yami yona yonke imihla yami ngoziphilela confessa uhlambuluka uba nendlala yokufuna uThixo. Banendlala bilanga uThixo. Banendlala. Banendlala. Uyalamba. Lambele kwenza ukulungisa. Xa uhlambuluka uyalamba. Awubinalo ithuba apho okuzibhaqe ungamlangazeleli uThixo. Since I had khonza edolophini ulambi 30 kilometers. Yeah. Ngamba ngenyawo ndisivuthile. Ndinokuthetha ndiyambonga ukuthi ba nangoku sendinezinto ndisayiva into endandiyiva ndingenanto. Seve into endandiyiva ngo-1994
sayiva ngo-2025 sayiva zange ndisindiswe ndike ndingasindiswa ndasindiswa ngo-94 now mhlawumbe ukwaphula luphunga ndazama ngoba ndeva into yoba xa usindiswa zintlanu into ezokunceda thandazo fundiswe ukufakaza ukungqina ikokugcwaliselana indawo kukuma uthi uYesu wenzeni kweyakho impilo hayi uthethe enye into thetha into eyenzeke kuwe uyatestify uba unayo enye into kukuma nje uthi Nkosi ndimamkele uYesu isono sami sixole kuyohlala phansi awuthethi into nayo yes so ndabamba loo nto fundisa ubungqina buphuma emthandazweni njengoba uthandaza abanye ungasekuphi ngazirobhe bamba ngo-12 ebusuku ndiyavuka ndithandaza engane noThixo ndibonane noThixo ndive uThixo athetha nawe ndityiswe phaa ngo-12 ebusuku ndityiswe emva ndithandazile ndiyabuya ndiyavuka ngo-5 ndithethe noThixo ndiphinde ndityiswe so loo nto ndenza ndiloko uKristu ekhula apha kum ngaphakathi xa kufika inkonzo ndime ngaphakathi enkonzweni ndithi uYesu ndiyamamkela izono zam zixole ndiyohlala phantsi kungekho nto ephathekayo ngoba xa uthandaza uyazihlambulula xa uthandaza uyazimisa abantu abangakwazi uthandaza bodwa bavuke ebusuku bawuthandaza abadiphende ukuthandazwa ngabantu bengakwazi ukuzimela ngoba urotshwa yile nto yoba wena wahle uthandaza unabantu awukwazi ukuthandaza wedwa apho ukwazi uba ukuthethe ngawe le nto yiyo ngoba uyazazi wena ukhohlakele kangakanani uyayazi kohlulwa yintoni ngeke ukwazi uzitshwa apha kuthi ukhohlakele kodwa xa uwedwa thetha le nto yiyo sosuthi nokuncede wanokuthandaza unabantu confess ukuthi uxele vuma isono ba sosizivume ebantwini ungazange uzivume kuthina awukungcono wena yona ngombe phambi kwabantu bangabingcono nje kodwa awukungcono wena now le 31 years ndihamba lula because ndaxelela uba umntu uyathandaza dlamini ayisiyo inkosikazi yakhe uthandaza yedwa nenkosikazi isumyeni othandaza yodwa ngoba kona uhambo lwasezulwini zininzi into ezingcolisa umntu manje yitsho bahlukane nentsomi nemilibo yokuzalwa engapheli ndawo kaloku ezi zinto zokusho ukuthi aba bantu ngabantu abebefundisa imfundiso engekhoyo abebethelela imilibo yokuzalwa kodwa abantu kufanele abantu befundiswa bafundiswe ngoKristu banikwe uKristu banemfundiso engoKristu yitsho bahlukane nentsomi nemilibo yokuzalwa engapheli ndawo kaloku sinafunekanga sibaliselane ngoMatheyu nobantu babazalwa ngubani funeke thina siye kuKristu because aba bantu abazalwanga apha phakathi kwethu so funeka thina sazise sifundise abantu ngokuzalwa kukaYesu ezalwa lilizwe engumoya waphinde waba yinyama funeka abantu sibazise into uYesu wadela ubuyena waqonqotha so nawe ukuze ube noThixo siqonqothe ubuwena ukuze ukwazi ukusindiswa phuma kule nto yiyo singababethelela abantu kuIsrayeli Yes. singababethelela abantu emajutheni singababethelela abantu kwinkolo yamaJuda abantu bababethelele kuKristu bafunde ngoKristu ngoba xa bekuKristu babazi izidaba ezitsha abakuKristu baloyi babahlambuluke kodwa baphosene noKristu nathi ngesibenzele verse number 5 yethu standards now bafundiswe abantu ngoKristu siyathandaza
verse number 5 yedwa. Injongo yalo myalelo Injongo yale instruction ukuvuselela uthando oluphuma kwinhliziyo uthando oluphuma kwinhliziyo enye nesazela esihlambulukileyo. abantu abangaconfess bengahlambulukanga bengekho right bathatha la character yenja abazozinja bona kodwa isimilo sabo sibanje. Inja xa ungene gate ihleli pha ithi xa ungene xa ugqitha lenja ibe uvezela amazinyo ukuthi le so abazalwane ke bakwazi ukuba babambisane baqhawulane bathini bafuthelane bahagane babeke nesifubeni xa bengaphaya barenyana. That means the spirit esingene kubo sesamanje bengathi ukhona into esuka kanda kothando luphume enhliziyweni ehlambulukileyo. Funda yibafuneka inhliziyo enjani ibe nyulu. Injongo yalo myalelo kukuvuselela uthando oluphuma enhliziyweni enyulu nesazela esihlambulukileyo. enyulu kodwa Yesu enyulu inhliziyo enjani enyulu. Akubwa ke-2021 le indoda yiyo saqala sakhonza nayo kakhulu. Imoto yale ndoda yayithutha abantu wayawa. Abantu abaninzi abasaziyo basazi nabantu. Sinyuka into yokuqala yavula umsibayo xa kufika iCovid kuthiwa mayiwe zonke izinto ngoJuni. Le nto ndiyabikela ngomsibayo samanje kokhonza icawe phakathi. Abantu babesuka ezantsi baye phaa phezulu kodwa kungekho kude. Niyayibala bangekho kude. Yayisenhliziyo. Sazilongiwe. Yawubi icawe ungasiwa kubeli kamera ulala abazobakhonza kuba kude. Akumoshakele apha. Omama ubona babekhonza kwicawe zabo. Sive befona sesikhonza pha befuna ulandwe ezantsi. Abantu babeya ngenyawo. Besifintshisa kha ulunge apha. Bethandana befunana. Sisiya kwindawo esemazantsi othona ngomama umcithi kungekho nto singayiyaphi kulunge apha. Kwamoshakala. Kwabakude. Abantu babehamba iCovid bengayoyiki. Kulunge apha. Kulunge phi? Apho. Ingxaki nanza. Kuba nonile kuwe nawe. Because nakulunge apha awuno complain. Awunodana namali nathoni no once bonakale apha kumka ijongo kumka into etsalayo then icomplain about it. So it just needs as long usemendaweni kaThixo sonke izinto sibona namhlanje sibanga phansi kwento oyithanjiswayo. Ingozi uhlala nento ofana uhlala nazo. Awukhohlakale muntu usukukhohlakalela wena. Siyathandaza vale ibhayibheli yakho. Nawe uthi ufuna uthando luphume kwinhliziyo enyulu. Nawe isazela esihlambulukileyo. Let us make yours thandaza.
Yebo Nkosi,